Ti Apo at po makatatayo. Ilagip tayo, ti piyesta ni Santa Clara, isang Birhen, intid na tibiyag na, iti Diyos, nagyan ti kumbento, babaan ti nabigsa karkararag na isalakan, ti kumbento da, gago kadag iti manggubat, kagkaputit ang pamati, napalit na kanti kinasantana, gawagan tayo ti panangibaba na. Tapos mga rin ay tayo makirami, hindi natin na santo ng misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagpababawian tayo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin ang Diyos, kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayo. Umararag tayo. O Diyos, ti kaasi, ipaltiing mo kin Santa Clara, ti panagayat, iti kinapanglaw, ipaing mo kani, tababaan dagiti karkararag na, surutin mi ni Kristo, kat na panglaw met, ti panaganak na kami, tapno maikarikam to makakita ken kay ti rupan-rupa, iyan na ilangitan na pagariam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, nawan tinggan. Amen. Di may basa na Adam ti surat, San Pablo kadagiti taga-Filipos. Ibilang po amin, apo ko gaputi na pagpatay, kapanakaamu ken Kristo Jesus nga ako. Gapukin pala, imbilen kon ti amin abalag, inburwak kon amin akasrugit, tapno magunod ko ni Kristo. Ket awan ti pagkurangan, ti pagmaymaysap ken pala, awanin ti bukod ko ak kinalinteg. When ti kinalinteg magunod, babaen ti panagtungpal ti linteg. Tadda kanya kung ti kinalinteg, magunod, babaen ti pamati ken Kristo. When ti kinalinteg nagtaod ti Dios, ket may batay ti pamati. Tila tarigagaya isu ti panakaammo ken Kristo. Ti panakapadas ko ti panakbalin, ti panagungat na. Ti nakipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana, ti papatay na. Parang no pagungarap tumet. Jak ko na en anagunod kon daytoy. Jak met ko na en nga awanin ti pagkuranga. Kagumaakit di atagi ko en daytoy. Agsipod kati nagikwana ko ni Kristo Jesus. Tinapudno na kakabsat, jak ibagbaga anaragpat kon daytoy. Aramitik ket di ti maysa abanan. Lipatek ti amin anapalabas, ket ipakat ko ti amin kabaelak amang manggunod iti adda masangwanan. Tigas ka, si pipingitak agtaray nagturong iti pagtungpalan tapno magunod ko. Tigunguna ayaw awis ti Dios kadatayo. Tibiyag di nga to babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sigalaeng o Apo ti adda kanya. Sigalaeng o Apo ti adda kanya. Sa laknipan na o Diyos ta sika ti pagkamanga. Kunak iti Apo sika ti Apo. Sigalaeng o Apo ti adda kanya. Ket ited mo amin ti kasap Pagarian ti Apo, kas maibagay.
Iti panakaiwanagawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Kinuha ni Pedro ken Jesus, adtoy binabayan mi amin ket simurot kami ken ka. Anyan tungarod ti bunggo nami. Kinuha ni Jesus kadakwada ibagak daytoy kada kayo. Kinton agtugaw ti anak ti tao iti nagloryaan na trono na iti baro alubong. Da kayo sa pulo ket dua asumurot kanya. Agtugaw kay tumet kadagiti sa pulo ket dua trono. Amang ituray kadagiti sa pulo ket dua tribo ti Israel. Ket amin anang panaw ti balay kakabsat naganak anak wenno dagdagan nagapukan niya umawat to ti mamingasot akaado ket tawiden nanto ti biag nga agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayon ay panibayan ka o Kristo. Dengegyo niya ti kunana. Amin anang panaw kadagiti balay kakabsat naganak anak wenno dagdagan nagapukan niya umawat to ti mamingasot ti kaado ya ketawidan nanto ti biag nga agnanayon sa dayjay kung kunada na if you submit yourself to the Lord, God will take care of your family and agsubli mamingasot kunana dayjay yung kunana dali sa mga dagiti missionary lagi Santa Clara inted na amin nawan pinanawon na nagpatagdag ti kongregasyon simuro ti kapsat na uri di inanan na nakitang penitensya kaya nato nga little ti spirituality simuro da kanya ako iso sa linted na libiyag da no niya ti bumbunata agsubli mamingasot na niya to ti maalada biyag nga agnanayon dahil ti gunggunan ti sumurot kini Apo Jesus. So dahil pagsasakon na isalmo nga kanya ti magunggunan ti tao na matarikwa na tintirod na lubong nga mapukaw na medjay biyag na iso dayjay detachment mama ti kamurunaan ko mga patid kanya tayo ni Apo Jesus. Purelo ko na tayo nga narigat. Adda tayo nga bigyan iti lubong ng ti priority tayo haan nga dagiti material no digay dinigay para kini Apo Jesus. No kas ano ti mapanken ko na. So nga daytoy nakan ni Santa Clara inted no uri ti surat ni San Pablo ti mo na maibasa ilipaten na amin gapuken Kristo. Baybayan na amin gaputan nasaraan na ni Kristo. Dili yung magtitarigagay na. Uri da tayo mabalit tayo aramidan. Nga anyaman nga aramidan tayo basta para kini Apo Diyos. Basta adda ni Apo Diyos, iti aramidan tayo. Mura na inyo aramidan tayo, iti ordinary nga aramid tayo tinaldaw. Basta para kini Apohan tayo nga para bukod nga pakaidayawan, bukod nga pakaitantukan, bukod nga anya na ka na, benepisyaran, niya kumati kayat na ibaga. Dawatan tayo iti panangibabot si Santa Clara. Kasi na nakapudno, iti kinasantanan, nakapudno iti sakripisyo na para kini Kristo. Apoy waragawag mi anakakaskas daaw ka. Apoy waragamag mi anakakaskas daaw dagiti aramid mo iti panagbiag ni Santa Clara. Naiayo ka kadagiti kapuanan na maiayo ka kadmet ita iti daytoy
Apan nagdaton mi ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako makada kayo. Kasta maalit Kita kayo dagita puspuso yo. at dadasin sa katagayang ti Apo. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. May karigit rumben. Pudno unay may karida rumben annong mi pakaisalakan mi adagami iti amin at tiyempo ken Disso. Agyaman kang ken kaapo na santuan nga ama. Agnanayon ket man nakabalin a Dios. Gabuken Kristo nga ako may kaarabidan mati iglesia ibunga na di agresat ti baro pakakitaan ti kinasimpet babaan ti nakakaskas dao apan nagbiag dagiti sa santos mo kiti paay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami kasta pay babaan tinesang sangayan ang pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaan ti makaay-ayo ken ka apan nang ibabaret da ipaay mo tapang nalaklib mo kada kami. Isod ka po na makitanggay kami, kadagiti amin nga angeles kan sa santos, kadagraragsak kami ang mga idaydayaw, ken kakit ko nami. Santo, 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 Iapo, Adios, kay amin ang paraswa. Ilangit ken kaganak muda, ipakaydayawan, usana ikamatuan. Madaydayaw ti may tinagan ti Apo, usana ti kamatuan. Pudno unay ako abiit ka akinasanto, kasi katigubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mo mang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi kadagara ni ako mi Heso Kristo. Isu ilisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Hasta matakal di pa ng rabiida na ngalay ti kalis nagyaman manengken ka sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon na tulad iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ko mo, Kaya ikaw ang namuhar. Inakamin sa lakang sikaan ng lukod ti sa malungan. Itingarot pa ng ilagip mi, ti papatayigan pa na bungar ni Kristo, idaton mi kan kaampo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayong paay mo, ama ikari kami. At darito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano, di bagigan dara ni Kristo. Pagkay-kaysan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan kat parayrayong tayap na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi iti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panabungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan na ken kay tirupan-rupa. Dawaten ni Apo tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Minagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timbuyog ti Espiritu Santo iroknoy ni ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria itagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo.
Amang hatat sa langit, malilayaw kumati nagagan mo. Dumuteng kumati pagariam, matumpal kumati nagan mo, ito'y dalakas sa bilagi. Item kadapam daw ito'y di kanan mi, di patinayon daw. Akawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiting akabasol kada kami. Dinahamet may bayan mo, anlo, isulisod, isasalang ng kira. Dawatin mi kan kaako tay salakan na kami kadagiti amin ang pagtaksan mi. Gidam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mahilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa kanang namaen mi. Kalitiya ay ni Kristo anang isalakan kada kami. Kakukuam ti turay, mapapagalitin tayo, diyan na ayaw nga din ko sa O ako may Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi ti mingmingam. Nudi ka ti pamamati ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatan. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkay kaysa silang agbiag ken agari. Idiak na na yun ngawan ti indana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon pumangad kada kayo. Kasama namin kayo. Ipaay tayo ti kapya itong dalmay sa kada kayo kapya. Kordero si Diyos sa may katibas Basbaso de lubong kasyaman. Kordero di Diyos sa may basbaso de lubong kasya na kami. Kordero di Diyos sa may basbaso de lubong dindero katapan ti kapya. At pray ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa mga kadagiti basbaso ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy a padayana. Ako siya may kaling may katanya, yung pinasalay sa ulo at magtuto ka lalo. Ibagin Kristo. Ibagin Kristo. Ibagin Kristo. Ibagin Kristo. Apo, o Apo, ay Diyos sumiginon ni Santa Clara, Birhen, kadagiti na langitan na parahor mo. Ipaay mo kadita dito'y daga. Tulaten mi dagiti virtudes na, ket marikat kadwa ang tumet ken buwan na itiragsak sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka. Ititimboy ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ingana. Amen. Salut. Iawat Iawat ka kumakata kayo. Kasta Bendisyonan na kumalit kayo ka. man nakabalit Diyos kaya makil anak di Espiritu Santo. Amen. Pansa din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti ako. Yaman tayo. Salutaris hostia. Vecteri pandis
Uri